رحم الله الشهداء. رحم الله الشهداء. بسم الله. دور سين، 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 سين. دور هكا، هكا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. نزلت وطبعنا رسولك كلنا مع الشاهدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. يعني، on constate avec regret que daymen d igad imi meččen wulawen-nsen i iḥeḍḍren i lmunasabat am tagini. Wi yufan Rebbi, wi yufan Rebbi ad nili ktar u ktar u ktar, wi yufan Rebbi l'événement-agi-ni, yal lmunasaba ilaq ad nili daymen ad nettak ameslay, ad nessiweḍ le message i wiyiḍ, i wakken ayen akka i fi mmuten lɛibad-agi-ni, i fi mmuten ccuhada-agi-ni, ur ilaq ara ad iruḥ kan akka, ur ilaq ara ad t-nettu, ça tombe pas dans l'oubli. Je remarque gad ziki, ɛla kulli ḥal, yeḥsab i Rebbi ur neǧǧi ara di lwajeb-nneɣ ɣef wayen yeɛnan les stèles-agi-ni. Wallah, par rapport à d'autres communes, aṭas, aṭas, lḥaṣul, nekk ḥusseɣ belli ur neǧǧi ara di lwajeb-nneɣ. D'autant plus que ça, du ministère des anciens moudjahidines ar dagini, yufa belli, ma sha Allah, ulac d acu ara d-yernu. Bon, ɛla kulli ḥal yefka-d, akken tagini, le ministère des anciens moudjahidines i tt-id-yefkan. Ɛla kulli ḥal d acerf, ad ncerref iman-nneɣ, ilaq ad nesɛu ttarix s ziki. Malgré toutes nos différences, malgré que llant tikwal ur nettemsefham ara, llan igad iḥettben wagini d la politique, wagini d la musique, wagini, nekkni ussan yecban wagini, daymen deg wulawen-nneɣ ad d-nini kan, ilaq ad nettfekkir igad yemmuten, ad nettfekkir igad i ɣ-d-yeḥyan tamurt, ad nettfekkir igad i ɣ-d-yessawḍen ar dagini. Axaṭer ma kan ad nwali am zik, par rapport ar zik, tura yaxir. Ad wen-d-iniɣ, wellah, tura yaxir. Arraw-nneɣ qqaren, atan Allah ibarek, ttruḥun à l'école gratuitement, ttawḍen à l'université, tteffɣen-d ṭṭebbat, tteffɣen-d les professeurs, même musnawit, ala berra, ala berra. Attention, leqraya-agi-ni, le savoir, llant tmura bac ad tkecmeḍ à l'école tameqqrant, ilaq ad ten-txellṣeḍ, ilaq ad tiliḍ mmi-s n umɛellem. Dagini, lḥemdullah, kra n win yesɛan allaɣ, yezmer ad yessiweḍ alamma d anda yebɣa. Yebɣa. D aya kan ad neḥmed Rebbi, wagini d imjuhad-agi, d ccuhada i yemmuten, i ɣ-d-iḥellan akk annect-a. À un point que même, zemreɣ ad wen-d-iniɣ, Izzayriyen tura di ddunit kamel, ma sha Allah, wellah ara heddren fell-asen deg wayen yeɛnan lemtul lɛali, mačči lemtul n dir. Awal i werda, ma. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.